From míle mágad for níos, ásarum, honor, a bheith ar nas an ghailteach fúscrí, ríist. Agus beidir go bhfuil aithnig roint daoine orm, beidir nach bhfuil aithnig daoine eile orm, agus beidir go bhfuil isacu gur mar dúirt bar níos gur teachta go dála mé. Ach an téim atá gom an jobh beidir chuirsíos a dhéanamh cad a sppraig mé, rudí dhéanamh a rihan tíl. Beg droch scéil ann, beg deas scéil ann, agus beg dúchláin ann. So scéil na 3D détá rá beidir atá ann. Cad a sppraig mé is tóca leiriscrí, cad a sppraig mé chlórós a chuintas glas, cad a sppraig mé dul isteach sa folítíocht, cad a sppraig mé post ghlacham mar ar a bia. Ina riire hí na ceisna mór a céine ag chuiristeach orm an tá mar fad éon uair gur spreagam mé rud éigean suntasach mar sin a dhéanamh. Gan tráachtar mar héal persan nach meid faoi capital an seo inniuh. Ach ina riire credum ní, credum gur thug dia na hacfaní atá tastáil luing, dul a raig, ó glún go glún. Agus nuair a dhéantar taide in san méid a crothaigh dia, ina riire tá sé cóthúntaach sin gur bhfuil sé duchreide ar bhealach. Chur méid cúpla lipéid thart, just chuna chur a gcuoine doing agus úsáid a bhaintas an seomra álinn seo chun é a léirú. Má héimiid siar tá lipéid an seo 4,600 milliún bliain ó hin, níor a bhéin oxygen timpealing, mar ní ra mar ann stocha, cumá. Agus má héin tú a raig is cinnte nach féidir lom an balla ar cúla eiscint, ach ar an mala sin bheadh an ré Paleozoic sin áit 600 agus 50 milliún bliain ó hin, nuair a thosaigh algae agus i rithean tréimhse sin tháinig crín ar an saoil agus mar sin de. Is go mar what le Johnny, tus go nach féidir le daoine eiscint ach chur ar an mala cúil meise de thulla mar tá an balla sin a gceist. Agus má hagann tú go dtí an tríú balla an seo tá an ré Mesozoic 250 milliún bliain agus bíon blachan agus éon ag teacht ar an saoil faoin am sin, agus détá rabh ó cíanamh ach tá míad a caint 50 milliún bliain tháinig gráineog agus na hanamhathe, Diarmid agus gráine agus tus agus mise. Agus anis tá míad an seo. Anis do creide nuair a bhíos mar ar a bíag a gcónaí bhí mar caiib mé ar cad é an bí is tábhachtaí agus sé práta an ceathrú bí is tábhachtaí ar domhan mar shampla ó thaobh cothú daoine agus a le héad. Agus tháinig an cinenne déine ar an saoil timpeall 200,000 bliain ó hin. So má tá míad a caint faoi an látá nniuh an seo, bhí mar ag dul a raig, well, is socha go raibh saoil cruaigh go leor ann, ach ag dul a raig agus dul a raig ag githe rudaí a bhí ar fáil, agsúlacht de rudaí, cúr anna bhí, má bhí an luas a gcuin chun iad a áil, ach go mór de leoga sméire agus a lehéad. Inis timpeall an tréimhse, well, fiú an seo, tus go bhfuil an sé beag ar cúil an sin, ach 100,000 bliain ó hin nuair a bhíonn méid daoine dul a méid talmhaíocht, curú tús le talmhaíocht sa meánaíorthar. San étóp, Ethiopia a tháinig daoine chun cín ar dúspáir mátá cosú linge. Agus talmhaíocht, réna talmhaíochta
you know, a gumperáid leis na bailí ar fad, a sé réúnta Garrett Hermach. Agus in san tréimhse sin tá an saoil mar atá a gcuinge aniuh. Ach le 150 bliain anuas tréimhse anna gunta ar fad is dócha gur féidir a rá go bhfuil an saoil aithre as cuimse ar fad. So má tá mí de caint faoi an nátá aniu bhean. Tá mí de caint mar gheall ar tá braunar, sin é, agus just chun é a dhéanamh dom hain ach dé chuige an seo agus ní dé chuige an sin. OK. So in san tréimhse atá ann ó 8 socha go bhfuil caiith mé réil na tionsclaíocht an seo. Right. Úsáid gúil don cuid is mó. Nis, hála rud éigen anna himúil an sin, nis go mar thuaillis sibh trácht ar an túsal Drake. Well, neadar an bhaca aine there will be blood an scanán leis an aistóir an mór le rá in our measc an sin Daniel Day. Lewis, agus timpeall an ama sin 8 a ní tháinig fear ar nós an fear an aistóir sa scanán sin, an character sa scanán sin an túsal Drake, Pennsylvania. Agus daimsigh sesin ola. Agus gan áras bhí an míl mór ag chur ola ar fáil ribh sin agus ní raibh garda go roiháil leis an míl mór. So is dócha go raibh an míl mór a fíormhuiach gur aimsiú ola in san talamh an trá sin. Agus gan áras bhéidig an méid ola a bhí an úsáid agus tháinig glúisteán agus mar sin de. Agus faoin am mar atá míid, tá úsáid ag dul mar sin. Gan áras tá carbon dioxide dul mar sin freisin. Agus comála sin tá cuasaí bia ag dul beagnach mar sin freisin. Na rud eile a tharla anna himúil breis 100 bliain ó hin. An seo, bhí Bert Ólaí Gearmánach, bhí mid a breithir na Gearmánach na léonta seo, agus ina riaire stúrdaigh siad an saoil mar atá míid aniuh go mór Fritz Haber agus Karl Bosch. Beidir gur thuaillis sibh trácht ar cúisneoirí Bosch agus a lehéad fear inaltóireachta mór le rá a bhí ann ag an am. Agus dairligh leo siúd an gás agus ola a fuair an túsal Drake a athrú chun nitrogen a dhéanamh, chun lasú a dhéanamh ar an talamh. So ina dhéag sin, ag an buinte sin, bhéidig an méid bia agus de réir a chéile bhéidig an méid daoine. So mar atá míid sa domhan faoi láthair, tá dúthla an roing. Mar a bhfuil míid chun úsáid a bhaint as an ola sin, agus ní bheidh mór an dulas mar ní bheidh sé ann. Ach fiú mar tá sé ann dain séireach a úsáid. Mar mi ní léon dabhta gomsa Hadian, Ray Hadian. Tá a go Hades. Yeah. Well, bhí an domhan ar nós Hades mar tá míid ag saoilú Hades má tá míid ag léamh scéalta. Mar bhí sé róthe. So go banúsach tá míid in anóin beidir na rudaí tá tastáilúing ag ach crothú an domhan mar a bhí sé sular raibh na conílacha cearta a gcuinge. In anóing go bhfuil míid brasásta gan Hades a crothú, tá míid a crothú a lehéad. So mar atá cuasaí faoi láthair, tá míid ag puinte nuair tá landíní ar an saoil, tá sé sin de thura Karl Bosch agus
just Todhchaí rohábh a gan anam a scríomh an túsal Drake an sin agus Bosch agus Haber. Tá muid é bra ar na daoine seo. Sin na daoine a cruthigh an saoil atá a going fé láthair. Agus mar a bhí mar a caint le colm agus a daoine eile tá sé nó droga. Now, chun an deascéil a chur inniuúil, deirí mé rud amháin eile ribh sin. Agus sé an fíric is tábhachtaí dar lumsa atá ann. In san saoil mar atá a leir cloiste going mé eile cuasaí bí agus scanal na léhananta seo mé eile capal agus a léhéad. Agus tá na ceanglínta anna bhór ann. Ach an ceanglín a nachhfuil ann. Gach calorie bí atá an úsáid antá ithe going. Tógann sé 10 calorie ola gas agus rudí atá teacht ón talamh, gúil agus lehéad. So, mar atá cuasaí, ní gá dit a bheith cliste nó aon rud chun é seo eiscint, tá sé an réasúnta, rihann sé le cíl tá na fíricí ann tá an taide déanta agus tá sé lúte go minic gur gach calorie tógann sé 10 calorie ola agus gúil. Agus déann daoine, well, something will turn up. Right. Now, tuigim a caint le dónal ar maidin na gan bricfasta, tá todhchaí ann don fuinneamh an nuacha fuinneamh na gaotha agus léhéad, ach saoligh an méid ola atá déanta an seo a bhuineadh úsáid as in san tréimhse sin. Thóg sé cuid is mód an balla sin agus cuid is mód an balla sin chun an ola sin a cruthú. Now sin an green ag airí go muc ar maidin gach lá in íag lé, bliana in íag bliana, milliún in íag milliún blian, agus ag dul faoi a ríist, agus ag airí agus ag dul faoi a ríist. So neart cuach na gréine atá san ola sin, sa gaí sin agus a lehéad, agus tá sé go léir staráilte, bhí go léir staráilte is stig sa dam, sa crinne. Bhuiine mar úsáid as sa tréimhse sin. So má tá daoine ag rá ní gá ola úsáid is féidir gaoithe úsáid, ó se cinnte is féidir gaoithe úsáid, agus tá gá leis. Ach ní féidir leis an méid fuinnimh tá mar cuid an saoile gaoine a chur ar fáil. Ach a bhhain gur taimíad a colla ar nós finscéil béidir, ar nós díormid agus ráine béidir, agus an sin fannacht in our súbhanas ar feadh cúpla milliún blian, agus an sin éirí agus beag míad go bra ríist. Just ní féidir é sin a creidúint. So tá mise an túram gur bhfuil deascéil ann, ach gur deascéil é nach gá a bheith a bra ar an droga atá mar cuid lárnacht an saoil inniuh fé láthair. Now, chuann sé sin dúthláin ráin, cinnte. Ar dúspóir go gcaithimid bheith smaoinemh go fad teirmeach. Sé sin le rá agus béidir gur bhuiine mé úsáid as an céad leathnach eile mar na miste. So, má tá míad is smaoinemh go fad teirmeach. Crín, go mórmór, go leor crín, cáimid a lán crann a chur. Dar nó beag an gas an carbon dioxide agus lehéad staráilte mar carbón agus a lehéad. Troscán agus rud eile gur féidir dhéanamh freisin. Ach tá sé tábhachtach go mé míad is smaoinemh go fad teirmeach. Tá sé tábhachtach chomh maith gur féidirlinge admhail go bhfuil ní amháin an ola seo an úsáid ach gur bhfuil feib man gur a drugaí a going. Gur bhfuil míad
ceangailta mar a bhí na sclávathe in san níomhaois déag. Táimid ceangailta in san sort slíomhathe sin fé láthair. So cumid sin a ahand. Tá agriocht down a thugtar admit. Má tá aon duine gaffaile drogaí, alcohol, tobac, ein sort eile, dús bar a caffar ahand go bhfuil sé sin amhlaigh. Agus gan áras is acronym é seo cad é alcohol and drug misuse independent treatment. Sin an sin mar a bhí nítar é sin. Ach caffar ahand. Ní leor rá aia seir sin go bra rud éigen a bheith ar fáil ar bail. Caffar ahand go bhfuil sé mar droga. An tríodul síos batha himplí. Dúirt Gandhi ceann den na léacra. Ma cinnte go méid sé seo ag féile na léacht an rud ag raibh sé beofós. Ach dúirt sé sin live simply that others can simply live. Now, dar lumsa is not kind of fear look for a sin. Now, dar no, tá mé ag iardaí bheith anna himplí an seo, ach bhealach détá rá gur bé an rothair ceann dana móna chun é sin a léir nach bhfuil tú ag buint úsáid as rud ag nach bhfuil ar fáil a hiile. So sin batha himplí. An carú ceann scill. Bhí mé a dribláid sa saoil políocht go minic, ach uair amháin is cuineann mar lá le iiriseoir. Níor ceap mé go raibh an tíiriseoir ar dúlagas, ach bhí bín gach iiriseoir ar dúlagas an tamar fá. Agus dúirt mé ceapam go bé seo an glún is lú ó thaobh úsáideach, you know, the most useless generation that ever lived on the face of the earth. Ní éiting é bhréagnú, mar go ban úsach ceapan go bhfuil an fine se ann. You know, cé bheith daoine gur féidir cóirí eisiú, you know, chorus electricus a dhéanamh teach a thógáil agus lehéad. Tá daoine tá sanolaithe in ar meas cinnte is atá fíorthabhatach. Ach den daoine a chuig amach you know, ar an Mayflower go America ar dús, bhí orthú gach rud déanamh. Gach rud déanamh. Ní sanolaithe bhí ionta, go ná daoine a bhí ann. Sanolaithe ar an míbla béidir, ach in íag sin ní sanolaithe iad. So tá gá scill agus an scill gan áras dar lumsa atá níos táhachtaí ná scill ar bith eile ná conas bí a crothú. Conas bí a crothú. An sinna ceann na cúisina gur scríb mé an leabhar. Just pé beag scillanna bhí a gom has to go é a roinnt, é a scape, é a spreige agus sin scill amhlaim. So tá comála sin tá sanárta an Todhchaí cólaíochta atá mé mar cothaoirleach ar sin ag gún na mí agus tá réimse ionad mar sin timpeall Todhchaí orgánach Loch Garman, tá Kerry Earth Education, tá Seed Savers of Scariff agus Organic Centre. Tá sé timpeall na tíre, be ceart go méid níos mócha ann, ach tá sé timpeall na tíre. Agus bíon cuasaí agus lehéad de gach sort ar siúil acu siúil. Tóg billiógan sin agus smínig má tá léonnta siúir tastáil, béidir gur léonnta siúir gur féidir rud éigen na amhlaim a bheith a gceist cumá. Rud éigen fiúntaach gur féidir úsáid vindas. Nach féidir, nach gá airgad a cahabh chun é dhéanamh, mar hampla, bí a chur ag fáil, a chur fáil. Agus má bhuichas do síle cumá a chur an chlár garí glas ar fáil chun muid go léir a spreige chun ar chuid bí a chuirigh fás freisin.
an cúigiú ceann ná transition towns. Swinnig mé ar dús a rála daoine tacaigh le a phobal. Mar a bhíon ar siúlan so an ghaibhteach fuair scrí tá spirit pobl ionta cheann go bheith do domsa ar aon cuma. Ach níos tábhachtaí ná spirit pobl. Tá gá rud a thosaigh a gcorcaigh a scapa. Ceann sáile in cláiste trí levéil an sin. Rob Hopkins an fear a scríb bhí sé na léachtóir in san choláiste gúnda chorcaigh agus bharrtaigh sé féachant an féidir leis an maille sin a gúnda chorcaigh dul-aráig gan ola. Agus a bheith sásta. Ní fáil bháis leis an ucras na réonúir mar sin. Ach a bheith sásta. So chuir sé chuige rud a thug sé Energy Descent Plan a chur ar bon. Céim ar céim. Agus leis an plán sin spreag sé daoine an lipéid seo úsáid Transition Town. Baile idir chréimhseach. Go bhfuil mí dul ón puinte seo go dtí an puinte siúd díreach mar a bheith duine ar drugaí ag dul ó feib go dtí glán. Agus ní tharlaíonn sé thairíthe, níl tá deacreachtaí ann ach cumála sin tá buanna ann. Bíonn an pobl ag obair le chéile níos mó ná riamh. Bíonn daoine ag caint lena chéile níos mó ná riamh. Cuirsaí Garraíodóireacht tá tusa gom mar bhfuil Michel le Calín sa Guardian ar aon cuma. So bíonn scéalta grá a gceist, comá, like ní obair ar fad é. So bíonn saoil deas a taobh leis freisin. So sin an lear Transition Handbook from Oil Dependency to Local Resilience. Agus mullam go mór de aine. Ní mis se fáil aon rud astáil in scéil. Ach mullam go mór de gcuoine é seo áil agus é úsáid. Ní bhhain é léamh ach é úsáid mar ina riaire sé Todhchaí na tíre é, Todhchaí an domhan é comá. So sin Transition Town agus ní féidirlumm é a léirú seachas an Green ag tanmh mar na riaire breathan sé ar an Green. Má tá míad chun don an lec leis an bhaib seo. An séú rud dearfach a féidir a dhéanamh ná just ahand go bhfuil tú a fágáil slán leis an ola. Díreach mar a gearan daoine suas na Todhchaí, timpeall an am siúd an bhliain, agus dearan siad sin deir lei sin. Just buin déan iireacht ahand go bhfuil sé sin ag teach chun déirigh agus nach féidir é úsáid arís. Right. Just now, sin Jacker, sin. Agus mar a dúirt mé béidir gur féidir cúig na gaotha a chur leis freisin. So le cúna dé beag an ceann déarnach, ceann is tábhachtaí, é a dhéanamh go síocháanta. Caithfar é a dhéanamh go síocháanta. Mar tá bail ann, beidir gur bhaca sibh an scan an Mad Max. Agus caithfar a rá go bhfuil an bail sin ann. Inné nuachtán a ceannig mé Irish Times mar tharlaíonn sé. In san phríomhleathanach, an phríomh cuid an fápéir, an taobh nuachta de. Obama advisor predicts climate battle. Now, mar tá go leor daoine nach maith leo an tathrú seo. Mar tá siad san agus an daoine bhfuil scaranna ina cólachtaí ag bra ar an droga. Ní amháin na Columbia nó in é náiteile, ach bra ar an droga nach cén tír a mína buint úsáid as atá bra ar cuasaí ola. Agus tá sé rá
Coffer a bheith réig, beg trid down. Now, it's coming on my trid kainte, it's coming on my trid chlár fáidí agus lehéid seach lá agus beimid go bra leis an sort sin truda. Ach, má tá míad a kaint mar jaall daoine ag marú a chéile. Mar a Harlíonn san nígéir leis an tionscail ulla agus a lehéid ó am go chéile. An sin tá míad a dul ag sláánú agus ag sláánú isteach sa dorcatas agus in ríir ní léon bú an sin. Ní léon búteoirí ann. Mar an taobh eile ins na leathanna gnó tá de réir na daoine a scríomh é seo deascéal. Future shale oil supply predicted to cut price of crude oil by $50 a barrel. So, a reigling, business as usual, agus tilla ulla ag tacht an tamar fad. Now, is léir go bhfuil equivalent an sin. If tá daoine a rá sin bric bra, agus daoine eile rá tragóid. Now, tá sé bhd níos fusa a rá go bra, lena míad a raig mar atá míad. Ach, tá glún eile ag teacht in ar níg. Agus níl páistí ag iomsa, ach tá mise an túram má tá aine ag smaoinemh na páistí atá ag fás a níos an jubh. Conas is féidir gan don an lec le deascéal mar sin, mar beag bua agus beag gach duine sásta leis. Agus sin an méid atá le rá iomsa mar ceapan go bhfuil sé níos tábhachtaí ná riamh. Now, ag deire, bálam just versa bháin a léamh a scríomh an fila seán a riordan de bhar go bhfuil míad an sa. Ceapas. Mar seo rud a sppraig mé sa folaitíocht ó bhliain go bliain. Agus just lé mé an tarna cuid an dán ní ceadmha cneamh him. Mar ceapan gur go bhfuil sé fitte fút leis an méid atá le rá. Níl áit, níl sro, níl sceach dar ar gúlta iad. Níl lec, bíad ís thuig, thur, hir nó chas, nar ceartúing machnamh ar a siomh. Le gceann is le báidíocht, dá áid uing Afric chas, dá áirdí gealach, is cuiddín iad ó ceart. Níl áit ar fud na cruide nach ann a saoiliú sinne. Gur mágah.